Telecuraçao. Bon nochi, mi nomber ta Roland de Cuba, mi ta Health Ranger na Parke Palo di Mangel Kòrsou. Mi ta desea bosnan tur un bon bini. Loke bosnan ta mira akinan ta fasilidatnan temporal ku nos ta usando awor aki. Na dado tempo nos lo bai traha un sentro pa bishitante ku ta riba lamá òf ku ta riba awa mes, pero asina mes nos ke brinda bosnan tur un bon bini akinan. Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe bo di e dushi solo di nos dushi Kòrsou nos ta ei y nos ta bisa bon nochi pero ku lus di dia for di un luga maravilloso ku nos a bin disfruta awe. Gentilmente nos a ser ricibi pa e personal di nos parke di mangrove. Na e momentonan aki den e persona di señor Roland de Cuba y nos a bay combersa cune riba un un bendicion di nos naturalesa cu kisa pa hopi tempo no tabata ser aprovecha ni pa turismo ni pa e deleite ni pa e disfrute di nos mes hendenan. Nos tur sa cu e desaroyo aki a trece basta controversia den nos comunidad, prome, despues y awor aki cu el a ser habri pa publico, mi ta kere cu ta e momento cu nos tur por bin encontra e realidad di loke esaki ta nifica. Ta p'esey nos a bay conversa cu meneer de Cuba pa nos explora un tiki mas kico tin tras di e parke aki. Señor de Cuba un feliz anochi, danki pa ricibi nos amablemente, mi tin cu bisa ta tremendo anfitrionnan nan ta aki den e parke aki, no solamente cu nos pero manera nos por a mira cu tur e publico bishitante. Meneer de Cuba, prome cu nos drenta den e materia di e parke no, segun mi nos no tin e costumber, nos no a ser lanta, Y mi ta, mi ta, mi no a nace akinan, pero pa loke mi sa, nos no a biba cu e costumber, cu e cultura di aprecia e balor di, di, di cierto aspecto di naturalesa cu nos tin den nos comunidad, entre otro e mangroofnan. Mi ta kere cu ora cu ta tin tanto discusion tocante di e parke di mangroof, un dje tiki cosnan positivo cu nos a tende den e generalidad, Ta ku e ta benefisioso si tin un kalamidat paso e por wanta awa ku pero realmente e balor di loke rònt mundu ta ser apresiá asina tantu nos kisas ya no ta nos falta nos no nos no ta tin e e indukshon fo'i chikitu di e balor di e e palunan aki ta p'esei ki ki realmente ta nifiká e mangrufnan no solamente na Kòrsou pero rònt mundu dikon e ta asina valioso? Mangrovenan ta importante pa varios motibo. Señor a caba di splica eigenlijk cu nan ta e prome barera cu ta wanta olanan halto. Si no tabatin mangrovenan, comunidadnan costeño lo a wordo inunda y e mangrovenan ta e prome parti cu ta tene e olanan aki. Pero tin mas funcion tambe cu ta hopi importante. Si no tin un mondi di mangrove saludabel, nos no tin un coral reef saludabel tampoco. E motibo ta pasobra cu hopi piscanan cu ta biba normalmente den lama of coral, pensa nan riba piscanan cu nos ta come, tanto tribon tambe, cu ta bin kidenan pa pone webo of pa werp yu y ta sali for di e area, lagando nan yunan of webonan atras. E chikitonan, e pisca chikitonan aki ta haya chance ori di crece den e manglar, den e raisnan di e mangelnan aki. Nan ta haya suficiente nutricion, suficiente cuminda, nan por bira mas grandi y di mes ori nan ta sali, ora nan ta suficientemente grandi y sigur, nan ta sali pa laman afo, caminda cu nan ta sigui nan bida. Ke men na Hulandes nan tin cos e broedkamerfunctie, e funcion di un kraamkamer. Esey tambe tin un funcion importante. Ademas, pa palo, un palo di mangrove ta tuma mas carbondioxido cu hopi otro palo na mundo. Nos ta papia di e selva Amazona, di ta e pulmonnan di contra di kentamento di clima, global warming. Pa unidad esakinan e palonan aki tambe ta absorbe masha masha hopi carbondioxido cu ta yuda combati e kentamento di mundo, e global warming. Esey ta un par di funcionnan mas importante. Tambe mi por bisa cu biodiversidad ta hopi mas halto den un mondi di mangel cu otro caminda na Corsou of na mundo. Si bo tuma, por ehempel, 100 meter cuadra y bo bay conta tur e diferente bestianan cu ta biba den un selva di mangel, bo ta bay haya mucho mas cu tin den un mondi kisas of cant'i lama of otro caminda. Asina mi por splica mucho mas beneficio. Tambe mi kier bisa cu e palonan aki ta proteha na hopi caminda na mundo, pasobra nan ta asina importante. Na Corsou, ki sorto di proteccion nos tin pa e mangrovenan? Mangrovenan ta proteha akinan, numa cu toch nos ta mira cu tin hende ta kap y pa e motibonan robes. No ta usa e palo, pero tin hopi hende ta gusta lama, ke biba cant'i lama, pero nan ta haya cu e palonan aki ta molestia e bista pa lama afo y ori nan ta kapnan, cu ta lamentabel, pero un hecho. Y pesey mi tambe ta hopi contento cu den e area di Otrabanda aki caminda cu tin hopi hopi hende ta biba, cu ta un ciudad eigenlijk. Nos tin un parti di 6 hectarea awor aki cu ta berde, cu nos tin, nos por conserva, nos por laga hende recrea den un area natural y tambe pa nos educacion ta hopi importante, no pa publico en general so, pero pa muchanan cu ta bay school tambe. Asina aki nos a incorpora den lesplan di muchanan di grupo 6, mi ta kere, cu nan ta bin bishita parke pa un mainta, nan ta haya tur instruccion y pa despues nan wordo getoetst of di test tambe ariba e trabou cu nan ta haci akinan. Ya. Esey ta kisas un bon noticia, mirando loke nos a caba di menciona, cu hopi di nos a lanta sin conciencia di loke realmente e palonan aki ta nifica pa un pais. Hopi biaha di diferente cosnan cu nos tin, pasobra nos tin rikesa arkitektonico, nos tin rikesa natural, nos tin rikesa como pueblo, como hende, nos tin un cantidad di virtudnan cu nos mes ta neglisha. Y cu introduccion di e parke aki, mi ta kere cu no solamente ta un aspecto recreativo, pero nos imagen na nivel mundial pa cu e turistanan cu ta bishita Corsou ta keda enrikece grandemente, pasobra no ta tur caminda tin e oportunidad di disfruta di loke nos tin aki nanan. Ki señor de Cuba a bisa awor ey cuanto hectare parke tin na total? E parke ta consisti di dos parti. E parti cu nos a cana den awor aki ta un parti di 6 hectarea. E boardwalk mes ta un tiki mas cu un kilometer. Caminda cu hende por cana trankilmente y pasa un ora, un ora y mei, si nan ta sinta, saca portret. Esei ta e fase uno. Nos tin un fase dos ku ta pabou, mas pabou di Corendon, kaminda ku e parke di Lucha pa Libertat ta, mas o ménos. I esei nos no ta, nos ta, nos tin e den maneho si, pero nos no ta aktivamente mandehando esei ainda. Una bes ku e proyekto di Corendon keda kla, ta pensa yori pa amplia e kanal i pa konektá e dos áreanan aki huntu. I ora nos tin mas o ménos diesdos pa, diesun pa diesdos hektárea ku ta un ku ta konservá. Señor de Cuba tambe a bisa awor ei biodiversidat. Nos tin un un relashon, un interrelashon di animal ku palu, ku awa, ku ku oxígeno, ku un kantidat di kos ku ta bini huntu aki. Ami no por a imaginá mi nunka ku, bon, no ta un kos tampoko sobrenatural, pero en bèrdat mi no tabata sa, pa mi bis'é fásilmente, ku ta tin piská dje grandi aki den den e esaki nos por nos por kon nos por yama e kos aki? E ta un laguna, e ta un lago, e ta un kiko e ta presis? E ta un saliña. Nos tin un saliña, e ta un kaminda ku e awa mes ta salu, e awa ta ta drenta di dos parti di e parke, parti pariba tin dos duiker i parti pabou bou di un brug tin awa fresku ta drenta. Numa ku e un un parke òf un área di mangel mester di di sedimento, di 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 tera ku ta bin kai di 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 e di di e tera mes ku ku ora ku awa yobe e ta bin e ta bin para aki den. E ta haña e tera ta haña chèns di sak i ori e mangelnan por krese mihó. Esei tambe ta un otro funshon di un área di mangel ku e ta sirbi komo un filtro. Si bo tin awa i lamá, si bo tin hopi òf sòri, si bo tin awa di shelu ku ta kai na tera i ku ta drenta lamá direktamente, e awa aki ta karga hopi òf e lodo aki ta karga hopi materialnan ku ta dañino por ta pa e ref. Ku akinan tòg ta un chèns di para, e ta sak, e mangelnan ta apsorvá e e kosnan aki hopi bon tambe i ora e no ta afektá e koral ku tin ariba e ref asina asina fuerte. Ok, e parti di di bestia, di animal ku nos tin tanto bou di awa komo Ku ta bula nos a mira un un neshi si nos por yam'el un un palu grandi kaminda tin hopi garsa mi no sa garsa garsa tambe nos ta yam'e na Kòrsou. Garsa di baka tin diferente garsa ku ta ku ta biba akinan. Nos ta sperando tambe ku na sèptèmber ora ku ta bira mas friu na Nort Amerika ku nos ta haña diferente nos ta haña bishita di otro para. Tambe ta asina ku nos tin un ibis kòrá. Ku ta un para úniko pa e área aki, ta masha poko bo ta mir'é akinan. El a disidí di keda i nos ta hopi kontentu tòg pa por e bishitantenan por disfrutá di e bunita bista ku nan ta haña. Pa loke ta trata bo di awa, ki ki tin hopi tipo di piská akinan? Sí, tin piská ku ta drenta i sali pa pone webo manera mi a bisa wori. Nos tin nos ta papia yaran riba gristelchi, butterfly fish, surgeon fish. Como ta yama nan ladronchi esei ta piskanan ya ku tin ariba ref tambe tin hopi piku hopi snoek sapato di soldat aldo sabalo ku ta bira hopi grandi kiden nan esei ta pa menshona un par tur dia tur dia nos ta mira otro kos ayera tabatin un bishitante yòn a kore bin seka mi bisa mi ku el a mira un jinja un pufferfish. Mi mes no a haña chèns di mir'é ainda. Nos a mira zekat ki den nan. Esei ta pa menshoná un par so. Ora ku nos ta nos ta pensa riba e importansia di un lugá asina aki, señor de Cuba, nos por kisas elevá un tiki mas den nos komunidat e nivel di konsenshi pasobra tin mas lugá den e besindario kaminda ta tin i tin ainda mas mangrove. Pero atrobe manera nos a inisiá nos kombersashon kisas nos no ta mira e balor nos ta kape, nos ta limpia, nos ta bosnan ta duna ademas di e guia e rangernan di e parke, e rangernan ta duna orientashon pero E nivel di konsientisashon, mi ta kere ku awendia ku nos tin akinan den sentro di siudat, nos tin un lugá asina importante. E e kontribushon pa nos komunidat haña un tiki mas di di konsenshi riba importansia di e palunan aki. Tambe e parke aki ta kontribuí na esei? Sigur ku si. Manera ku manera mi a menshoná awor, e rangernan ta tur ta bon getrain i ta yuda konsientisá e públiko ku ta bishitá nos. Tambe manera mi a menshoná awor nos tin un programa na programanan na skol kaminda ku ta amplia e konsiensia di di manglar, di importansia di manglar. I tambe nos ta traha huntu ku partnernan lokal ku ta boga i ta para na vanguardia di mangelnan. Hendenan ta planta mangel aki na Kòrsou pa restorá eigenlijk loke a wòrdu destruí i mi ta kere esei ta un kousa hopi noble. Mi ta nos ta yuda nan te kaminda ku nos den tur den tur kos ku nos por pa por reforestá e áreanan ku a bai pèrdí kinan. Mi ta kòrda ku nos amigo Ryan de Jong ku ta un defensor di naturalesa i ku ta el a el a el a planta basta palu di mangel tòg? Ryan tin hopi aña ta hasi koki kaba i e ta el a yuda nos masha hopi mes tambe na kuminsamentu di e parke aki pa eduká nos i siña nos pasobra nos tur a bin kinan eigentlik ku por ta un konosementu limitá di mangel i di e ekologia. I Ryan tin hopi experiencia den esaki, el a el a yuda nos hopi cu e cu e conocimiento. Great. Mi ta kere cu Ryan ta un dje personanan cu nos tin cu reconoce ora cu ta duna reconocimento na na tur sorto di voluntario cu tin, pero como amante di naturalesa e no solamente ta rema y pone e nomber di Corsou den alto pa su competencianan y pa su hazañanan riba laman, pero tambe pa e e e consenshi aki di valorá nos naturalesa i no solamente trese un mensahe pero hasi. Pasobra manera nos ta bisa e ta un dje personanan ku a planta hopi mangruf i kon un hende por hasi pa planta mangruf? Kon un hende ku ke yuda por hasiel? Nan por semper tuma kontakto ku Ryan mes òf ku Carmabi. Mi ta kere nos lo e ora hiba nan den òf guia nan den sierto kanalnan kaminda ku tin gruponan ku ta aktivo den esaki. Ademas tin bia tin inisiativanan di skolnan ku ta tuma un dia e ora pa bai planta òf pa demostrá kon un mangrove ta krese i kon e ta bira un palu grandi. Ma Luida di puntra señor de Cuba e e garsanan ei ku ku ta ku ta ku a tuma un palu komo su habitat Como su lugar di biba. E ta algo frecuente den e area aki of ta djis paso e parke ta existi nan a haña como un lugar adecua pa cria nan nan baby? Ami ta contento cu nan a escoge e parke pa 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 sigui crece. Awor aki e poyitonan aki ta bay bira grandi y ta di mira si nan ta bay keda of nan ta bay busca otro partinan den e parke of den becindario pa pa sigui. No ta den parke so tin garsa si, tin diferente luga kaminda ku tin garsa na Kòrsou. Unda ku tin awa hopi bia tin tin garsa. Asta den kurá di hende ku tin vijver tin bia nan ta bisa ku nan ta kome piskanan. Nos ta spera ku esakinan ku a nase awor aki ku ta tres kuater tipo di diferente garsa lo keda kinan i i establesé nan mes. Wel, nos ta agradeci Señor de Cuba pa a ricibi nos akinanan. Nos ta bay laga bo cu algun imagen dje parke pa bosnan ta na altura di kico bosnan por goza di loke e parke aki ta ofrece. E hendenan cu ta gusta cana ta un alternativa pa cana, pero ademas di esey e ta un un deleite, un recreacion pa bo bista, pa bo sintinan di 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 topa naturalesa asina djacerca y disfruta di algo cu kisas antes nos tabata cana den becindario sin sa e balor. Prome cu nos despidi di Señor de Cuba nos tin mas, nos tin mas di e personal di di e parke di mangrove cu nos a bay combersa cune despues di den e siguiente segmento, pero prome cu nos conclui cu Señor de Cuba un cos importante ta tin hopi controversia en cuanto limpieza dje awa, e e e holó dje awa nos no ta sinti niun holó Manera antes cu nos tabata pasa aki banda y e olor realmente tabata desagradabel pa nos bisa, pero nos no ta sinti ni un sorto di olor, nos ta mira cu e awa ta limpi, tin hopi pisca. Ki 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 cambio a bini? Sí, por cierto, e lugar aki ta asocia cu un como un lugar sushi, e awa ta ta sushi, tabatin hopi sangura cu muskita tambe. Loke a pasa ta cu nan a sania e fondo di e parke, nan a zorgo pa Saka kosnan manera metal pisá, kímikonan manera metal pisá, tabatin hopi fekalian tambe den e awa i esakinan a wòrdu saká. A sòru tambe pa mihó sirkulashon di awa. Parti pariba tin dos tubu grandi ku ta konektá ku Megapier. I pabou akinan nos tin un brug tambe ku un kanal basta amplio kaminda ku tin awa fresku ta drenta. Esei a mehorá e sirkulashon. E awa bira salu atrobe, pasobra e awa no ta para ketu, ku a stroba eigenlijk e ora e muskita i e sanguranan di brui den e área aki. Sigur e sanguranan no t'ei mas. Mi mes tin bia tin ku kana aki den anochi i ora ku mi wòrdu piká ta mas tantu na kas ku ku den parke. Ki men esei a mehorá sumamente. Tambe nos tin frekuentemente òf òf sí ku frekuensia nos tin hendenan di DOE ta bin tuma mònster di awa pa asina kontrolá e awa via di un laboratorio kaminda ku nan ta duna nos resultado eigentlik di e situashon di awa i nos a ripará ku mas i mas e kalidat di awa ta bai mehorando. Nos mes komo ranger kinan tambe ta mira kuantu kambio ta tin den e ultimo kuater sinku lunanan ku nos ta kana rònt kiden. Nos ta mira muchu mas diferente tipo di bestia, diferente di bestia den awa tambe, ku pa mi ta un indikashon ku e awa aki ta bayendo den bon kaminda. Hendenan ta konfortabel tambe ku pasobra nos tin tur di kayak, e awa ta limpi hopi biaha, no ku nan ta landa den awa si, pero Mi ta kere e stigma ku ta tin promé ku e awa ta sushi i hendenan ku ta bin bishitá akinan ta kambia e ora i nan pensamentu ta kambia, nan bishon ta kambia over di kon e área aki ta. Wèl, nos agradesí inmensamente señor Roland de Cuba pa a risibí nos den e promé segmento di nos programa. Nos ta bai duna bo algun bista di loke e parke aki tin pa ofresé i djis nos ta kontinuá ku mas. Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. I nos a yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku mas di 37 aña dunando servisio na nos komunidat ku un kompromiso di profesionalismo i rèspèt. E manera di duna servisio den un momento asina difísil manera e momento final. Nos tin ku rekomendá bo e servisio di El Señorial pasobra bo tin ku entregá e tareanan ku mester wòrdu hasí den man di un organisashon ku por duna bo no solamente e proseso previo pero e proseso di e seremonia i e proseso despues ku e seriedat ku e kaso ta ameritá i ku e profesionalismo di mas ku 37 aña ta duna na Agencia Funeraria El Señorial e outoridat pa bisa ku nos ta esun mihó. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku aparte di su kompromiso ku salú di nos pueblo, ta duna bo un servisio mas amigal, un servisio mas fleksibel te den bo porta di kas. Nos ta pone un laboratorio pa asina kumpli ku nos kompromiso di konfiabilidat den kada un di nos tèstnan, den kada un di nos resultado, pero ademas ku e komodidat ku Labdemed ta ofresé ora ku nos ta hiba henter nos profesionalismo te den bo porta di kas. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Sambil nos a eksendé un invitashon pa bo disfrutá den e temporada di fakansi ku ainda nos ta den ku henter famia, ku e muchanan, ku e grandinan. Bin disfrutá no solamente di e preisnan di kada un di nos establesimentunan, di e delisioso platonan ku nos food court ta ofresé, pero ademas di esei di tur e aktividatnan ku Sambil ta prepará pa e temporada aki i despues di e temporada aki tambe pa bo bin gosa di un dia di no solamente di di hasi shopping, di kome dushi, pero ademas di disfrutá di henter e kalendario di aktividatnan ku Sambil ta prepará kada luna pa bo, pasobra Sambil ta mas ku un shopping mall, mas ku un sentro komersial. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, un lugá kaminda bo ta hasi kompras manera na kas bo ta sintié, pasobra nos tin e filosofia di servisio na promé lugá. Nos tin un kantidat di produktonan, nos tin nos panaderia ku pan fresko tur ora, nos tin nos karniseria masha bon surtí, nos peskaderia no papia mes, pero e kos di mas dushi di hasi kompras den Bon Biní Supermarket ta nos kompromiso ku nos klientenan pa bo kumpra ku un smile i sali ku un smile ainda mas grandi den Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agencia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Na Aqualectra, nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn 0800 0135 di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra.com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Y nos a continua cu mas directamente for di e parke di mangrove aki na Otrobanda. Nos ta hunto cu señor Ossie Fleming cu ta tambe un di e rangernan cu ta un di e guia y cu ta un di e personanan cu ta ricibi e bishitantenan pero aparte di esey cu hopi experiencia riba e lugar aki. Osi bon nochi, nos ta den Maida Trempan aki nos ta grabando pero nos tin ku bisa bon nochi Kòrsou na nos televidentenan. Osi nos a mira ku en bèrdat e reseptividat di e komunidat di Kòrsou den e último dianan ta hopi grandi pa ku e parke aki djafó, di akuerdo ku loke nos ta mira riba Facebook. Di akuerdo riba loke nos ta mira den e medionan di komunikashon, kon bosnan mes a eksperensiá e respuesta di públiko despues dje apertura dje parke? Bueno, promé lugar mi ta yama Herman Gruber, bonochi. E e resepshon ku nos ta hañando aktualmente ta un resepshon inkreibel. Hopi persona, tur dia mas i mas. Manera nos tin e kayak tour, nos tin e guided walking tour. Nos ta kasi vol geboekt pa te ku augustus. Dus e e ta algu hopi impreshonante den e tiki tempu ku e parke ta abrí ku e e persona a aseptá i ta bishitando e parke tur dia di nobo mas i mas persona. Ya. Nos a ripará ku tin un tin un kosto un un fee pa drenta. Pero pa hende lokal e ta hopi hopi konbeniente, un preis hopi aseptabel. Ki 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 esei ta? Korekto, e fee pa persona, nos tin dos diferente fee lokal ku esunnan di e turista. Pa yu Kòrsou, dus nos bisa lokal ta dos florin pa entrada di mucha di sero te ku adulto. No mo di bisa. Pa e guided kayak tour nos tin pa lokal nos tin un prijs di diesinku florin pa adulto y pa mucha di seis pa diesdos aña nos kobra shete sinkuenta. Pa e guided walking tour pa adulto e ta ocho shete sinku y pa mucha di seis pa diesdos aña ta sinku florin. Ok. Prijsnan manera bosan por mira realmente rasonabel pa loke bosan ta bay haña bek. Pasobra atrobe e ta un paseo ku ta yena bo ku energia i ta duna bo hopi konosementu di loke tin akinanan. Por ehèmpel, e aktividatnan ku bosan ta desaroyá ku Osi a kaba di deskribí, e walking tour, kiko ta enserá? E walking guided tour, no, mi ta bisa, bo ta un park ranger, ku ta bai ku un grupo, e ta bai duna splikashon for un prinsipio di historia, di diversidat di palu, para kiko por enkontrá den e parke. Na kada bòrchi e ta para duna un splikashon basta ekstenso di lokual e bòrchi ta indiká na kada un di e personanan den e tour. Bo a bisa bòrchi, en bèrdat nos a tuma nota ku tin diferente bòrchi den kada área ku un splikashon. E ta e ta e ta duna un splikashon basá riba loke tin den kada sektor òf en general? Sí, e ta duna kada bòrchi na, dus nos ta duna kada bòrchi, nos ta duna di e sektor ku nos ta bezig ta atendé na e momento na e bòrchi. Ya. Tin un grupo grandi di hende ku ta traki nan nan for e momento ku nos a yega nos a ripará ku for di porta te na e momento ku nos ta aki bosan por a mira diferente persona ke men esaki a bira ya un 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 institushon un proseso. E ta depende di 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 Marine Park of of e ta i i i bosan incorpora un cantidad di hende den servicio ke men cuponan di trabou e ta algo cu ta yuda tambe pa economia di Corsou draai toch? Corecto, corecto, pasobra e cantidad di persona cu nos tin actualmente ta bin di diferente background, manera nan ta bisa, di diferente ofishi. Mi mes komo persona, despues 27 aña trahando den un refineria. Ah, bo ta traha den. Korekto, komo process operator, m'a bira m'a haña un oportunidat pa mi traha den un marine park, un mangrove park, sorry, i ta algu ku semper m'a gusta, ku dus atendé den naturalesa. Ya, ya, ya. E reakshon, nos tabata papia un ratu pasá osi ku señor de Cuba i nos a bisa ku nos no tin tantu konosementu riba mangrove i e falta di konosementu hopi bia ta pone ku nos no tin amor pa sierto rikesa, pa sierto kosnan ku nos tin riba nos dushi Kòrsou. Por ehèmpel, e área aki tabata un área ku nos a bisa tabata kasi bandoná, un área ku nos no tabata dun'el e balor ku realmente e tin. Señor de Cuba a splika den e segmento anterior kon bin e proseso a kana pa yega na loke nos tin awendia. Pero ke tu bai mi ta kòrda kon difísil tabata ta pa por a logra, mi no ke drenta den e parti polítiko, Pero e diskushonnan ku si si ku si no, hopi diskushon pa por a yega na algo ku di akuerdo ku loke mi ta mirando awendia i atrobe mi ta spera ku niun hende tuma mi komo un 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 komentario ku tin di aber ku politika, absolutamente ku no. Mi ta mirando ku un área ku tabata bandoná despues di tantísimo diskushon a mira a bira un di e sektornan ku segun mi Ta mas importante den henter e área di Otrobanda pa loke ta trata naturalesa. Kon bo mes a mira e reakshon di públiko pa ku esei? Si mi por bisa Herman Gruber, frankamente mi ke pa Herman Gruber mes eksperensi'é. Anto kon mi Herman ta bai eksperensi'é ta kalke dia bin kana gewoon un ratu. Anto pa bo mira e kantidat di persona ku ta bin den e parke, kantidat di mucha, awor aki den temporada di vakashon, nos ta yanda ku hopi vakansieplan, nan ta yama nos pidi nos pa nan ke bin ku henter un grupo grandi, pero mirando ku ta tur kaminda e e boardwalk tin un railing, nos tin ku limita e kantidat, si e tabata kompleto mi tin sigur pa dia. Mane ayer nos a bula doshen pico yegando treshen persona riba un dia. Tur dia e ta lanta di nobo. Tur dia e cantidad ta lanta. Anto tin hende ta bin dos, tres, cuater bia den un siman pa nan haya e trankilidad. Dus si awor aki e ta asina aki, mi ke mira ku mi ta pronostica ku temporada di crucero kon e parke ta bai florece y nos producto local ku ta un mangrove park local ta bai expande yega na horizontenan ku por ta mi mes tin soña di yega riba un dia. Korekto. I no solamente esei, pero tur loke ta wòrdu eksportá a traves di e medionan di komunikashon ku nos tin awendia, e e producernan lokal, mi ta mira kasualmente, mi ta yama pabien na yu di nos kolega Johnny Salazar, nos amigo Guiliano, ku a realisá tambe un short ku nos a mira el riba rednan sosial. Asina aki nos a mira diferente potrèt, diferente hende den famia, den gruponan di famia ku ta subi e rednan sosial i ku e ta en bèrdat un propaganda hopi great pa Kòrsou pasobra loke nos ta biba akinanan ta algo ku ta duna nos pais un balor agregá komo pais ku ta respetá i ku tin interes pa ku naturalesa. E orario o si e orario ku e parke ta abrí, e dianan si tin algun dia ku e ta será kon esei ta bai? No, e parke no ta abrí, e parke ta abrí di djaluna pa djaluna manera mi ta bisa, e ta abrí di ocho or, parke ta abrí di ocho or pa te ku sinku or, pero te ku kuater or bo por tin e oportunidat pa bo kumpra bo ticket, bo entrance fee pa bo por drenta. Es disi, bisando esaki, es mi ke konsientisá hopi persona ku di ocho or pa kuater or e Ticket office ta abri. Nan a bisa asina ku bo por kumpra bo entrada. E parke ta abri di ocho or te ku sinku or. Dus tin hopi hende mane despues di kuater or nan ke kore bin tòg pasobra nan ta bisa no te ora ta fresku, te ora nan por bini, trabou etcetera. Mi ta bisa nan ok bin den weekend. Mi tin sigur hopi persona no ta traha di djaluna pa djadumingu. Nan bin weekend anto nan ta eksperensiá e naturalesa den sentro di siudat. Pero nan ke bin nèt na e ora di kuator, pero ya mi kasa ta sera kuator. E entrada, e fee pa drenta por por book online, por haciele con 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 esey ta awendia hopi cos ta digital, vooral turista tin bia ta gusta haci nan cosnan via di internet, esey tambe ta posibel? Si, si, nos tin un number di telefon cu ta WhatsApp cu bo por yama, ta sinku diestres diesseis ochenta i uno y nos email address ta info at mangrovepark dot org. Bo por hasi reservashon online, bo por hasi via app, bo por yama. Ok, tremendo. Mi ta kere ku informashon ei ta duidelijk pa bosnan por hasi kualke informashon, kualke reservashon. Mi basta rato mi no tin sigur ku mi ta bai alkans'é pa mi pa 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 ku nos kamera por yega te kaminda e ta. Pero mi ta mirando basta rato un un para chikito, esei no ta nifiká ku e ta un baby, tin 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 bestianan ku ta keda chikito, el a bai e tabata einan awor i e e esei ta hala mi kuriosidat den e sentido o si tin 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 bestianan ku ta bai ta bai kuminsá hasi dje lugá aki komo un lugá pa reprodusí ke men nos por konta ku aki dies aña nos por tin un tipo di fauna diferente den e region aki? Korekto korekto manera un ehèmpel Nos tin un Scarlet Ibis, mi colega Roland de Cuba cabe bisa. Es un cora cu a pasa ahi? Correcto. Por ta aki poco tempo nos tine na diferente color. Por ta, pasobra nan ta bini na tres color. Nan ta bini na cora, blanco cu preto. Por ta aki poco tempo nos tin tur tres aki den. Nos tin paranan cu antes bo no tabata mira den area. Awor aki nan ta frecuenta cu dje tanto. Dje tantu bes manera mi na nos ta mira ku nos ta kana den parke ku nos bisa hey nos mira esei nos mira esaki nos mira esei nos mira esaki anto tiki tiki bo ta mira ku bèrdat e diversividat di e paranan ta birando mas i mas tur dia. Ta otro punto importante ei pa nos, pa nos isla. E ibis ei, e no ta, e no tabata prome no tabata djaki banda? No, nos a kuminsá, prome bia ku ama mir'é, e tabata maron. Dus esei ke men di, dor di research ku nos a bai hasi, mi a bai hasi, nos a hasi anto, ora e nase e ta nase maron. Anto andahand ku e ta bai bira grandi, e ta kambia di pluma, e ta bira kòrá. Dus awor aki manera nos ta mir'é, e ta basta kòrá. Anto no ta un para ku fásil bo ta haña den áreanan aki. Dus pa nos e ta un un estrella di parke aktualmente. Great, great. Well, senan, nos ta agradesí na nos amigo Ozzy Fleming pa a duna nos tambe algun informashon relativo na e manera kon bosnan por tin akseso na e parke, e orarionan i tur loke bosnan tin ku hasi, i tambe na Meneer de Cuba ku den e promé segmento a splika nos hopi di loke e valor di e parke aki ta pa nos komo pais i pa kada un di nos komo siudadano habitante di e komunidat aki. Nos ke hasi un invitashon no solamente pa bishita e parke pero pa manera nan ta bisa korre la bos, invita bo hendenan hasi propaganda p'e paso bale la pena pa nos bin eksperensiá e. A bai bon, tabata hopi leuk, e ta hopi grandi ku loke ku mi a verwacht, mas e mas chikitu, pero leuk, si. Bo ta rekomendá nos hendenan pa bin bishit'é? Klaro ku si, e ta bale la pena pa pasa un ròntje aki dentro. Mi ta spera ku tur hende por a bin bishita e parke aki, e ta un parke hopi informativo, tin hopi kos pa mira, boso ta wèlkòm tur dia. Shete dia pa siman, di ocho pa kuater.